lleol, gweithrau cymdeithasol ac ymchwilydd, mae rhaid fi gychwyn yn dweud mae'n andros y fraint bod yn siarad o flaen chi heno lly. A dwi yma I drafod cwestiwn penodol, a mae'r cwestiwn yna'n gofyn be mae lleisiau merchaid ifanc yng Ngogledd Cymru yn deitha ni be ydy camdriniaeth mewn perthnasoedd agos. So er mwyn atab y cwestiwn yma a thrafod y pwnc yma efo merchaid ifanc 15 I 19 mlwydd oed, ges i'r fraint ac o'n i'n andros lwcus I gael caniatâd I fynd I fewn I ysgolion lleol yng Ngogledd Cymru I drafod y pwnc yma efo merchaid ifanc. A be o'n eisiau drafod oedd I barn nhw, be oedden nhw'n teimlo oedd rôl nhw fel merchaid ifanc, a be oedd profiadau nhw o berthnasoedd agos lly. A da ni'n gwybod bod camdriniaeth mewn perthnasoedd yn bwnc andros o sensitif, a bod trafod hynny fe merchaid ifanc yn sensitif. So o'n I yn teimlo bod fi'n cael fraint mawr I fynd I ofyn I barn nhw amdan y pwnc yma lly. A da ni hefyd yn gwybod bod camdriniaeth yn amffodus yn wbath eitha cydd ac yn wbath dydy pobl ddim yn drafod yn agorad. So gobeithio heno wrth platform yma, gallai ddechrau trafod sut mae merchaid ifanc yn teimlo amdan y pwnc yma lly. A hefyd mae rhai o'na ni sydd mewn perthnasoedd yn deall bod perthnasoedd ar ei gorau yn andros y gymhleth. O ran cyd-destun yr ymchwil, jyst I kind of rhoi rhyw fath o flas I chi o lle mae'r pwnc yma yn genedlaethol ond hefyd yn rhyngwladol. Nath y diffiniad swyddog atra sydd dal ddim yn statudol, so does na ddim diffiniad statudol o camdriniaeth perthynas neu domestic violence, ia? Dydy o ddim yn statudol ym Mhrydain dal I fod. Ond mae'r diffiniad swyddfa gartra bydd o'n newid yn 2013. A dwi'n meddwl dyna na sbarduno fy niddordeb I yn y pwnc yma. Achos I fod yn onest efo chi, o'n I ddim cweit yn deall. Na hyd at 2013, doedd unrhyw berson ifanc, boed o yn ferch neu yn fachgen, doedd nhw ddim yn gallu cael ei gweld fel dioddefwr neu yn victim o domestic violence. Lly. Oedd o'n mond pan oedd hynna newid yn 2013. So oedd hynna'n sbarduno chydig bach yn ddiddordeb I o ran eich dechrau gweld bydd y patryma yn fama. Ond beth sydd yn neud hynna'n andros y syndod ydy'r ffaith na merchaid ifanc 16 I 24 mlwydd oed yn rhawnladol wan, ddim jyst yn Brydain, ydy'r grŵp sy'n mwyaf mewn risg o camdriniaeth mewn perthynas agos. So I fi wedyn oedd hynna'n codi'r cwestiwn fel pam dyn ni ddim wedi edrych ar hyn yn gynt. Lly. So I fi'r herdd oedd dechrau edrych ar y patryma yma efo merchaid ifanc a cael ymchwil Cymreig I edrych ar barn merchaid ifanc ar hyn. Ac o'n I eisiau edrych ar dau rhan, be oedd I barn nhw a be oedd I agwydda nhw tuag at cyfartaledd a rôl nhw fel merchaid ifanc mewn perthnasoedd, ac hefyd be oedd I profiadau nhw o fod mewn perthnasoedd ifanc. Ac er mwyn cyflawni hyn, mi ges I ddwy rhan o'r ymchwil lly. Nes I roi holiadur drwy'r ysgolion yng Ngogledd Cymru, a mi nes I hefyd fod yn gwneud sgyrsiau un I un drwy gyfeiliad efo nhw. Ond cyn hynny, o'n i'n meddwl, wel, dwi'n hedio mewn 40s, wan. Dydw I ddim yn deall beth I fod yn 15, 16, wan. Gallai eisio, lly. So, be nes I oedd, nes I fynd i'r ysgolion, a nes I weithio mewn dwy ysgol am gyfnod o bron iawn I flwyddyn. A mae rhaid I ddeud, oedd o yn brofiad anhygol. Nes I gerad I fewn ar y diwrnod cyntaf efo bocs, llawn o'n stwff ymchwil posh, felly, a bag Tesco's. A nes I gerad fewn, nes I just meddwl, oh my lord. Be oedd ar y byrddau I gyd, oedd fel yr handbags, designers mae I gyd, oedd yn fel, oh my god, ges I'r peer pressure na. A fe fynd I fi nôl, I fod yn 15 neu yn 16, a jyst yn meddwl, oh my god, dwi so ddim yn ffitio fewn. A gyd I'n meddwl, dwi wedi codi bore yma, dwi wedi rhithio, dwi wedi strydio gwallt fi. A gyd I jyst, yn syth, oedd o jyst yna'r ymdeimlad na. So, nes I weithio efo'r grŵp cynghori, ges i ddau grŵp cynghori mewn ysgolion. Ac oedd o'n andros, achos o'n i'n cael rhyw andros o ddefnyddio, achos ges i'r syniad yna o be oedd o I fod fel merch ifanc wwan a efallai rei o'r pressures yna. Ond hefyd, be ni'n eisiau gwneud oedd mynd yn brysur I ddechrau gwneud yr ymchwil yma, heb rili ofyn nhw, o beth sy'n bwysig I chi mewn perthynas, o'n eisiau dechrau'n fanna lly. Ac hyd yn oed, fel rhan o'r grŵp cynghori, nes i wneud fel icebreakers, mwyn torri'r ia, mwyn cychwyn y berthynas efo nhw, a nes i ddeithio nhw, reit, mae gen i yacht exotic tu allan fanna wan, yn y iard yn disgwyl amdano chi, a dych chi'n cael dewis tri peth yn unig I fynd efo chi i'r exotic desert island pan wythnos yma. Ac yn unfarn, yn bob un grŵp cynghori nes i gynnal, mi nath nhw gyd ddeud, reit, iPad, ffôn.
Mae hwnna'n bond yn un, oce? Okay. Oedden nhw'n meddwl, a wedyn charger ffôn a hefyd Wi-Fi. So oedden nhw'n hyd noed, oedden nhw'n meddwl amdano fo i'r extent da ni angen internet access o dwi'n da Wi-Fi. So nes i ddeithio nhw, beth yn da'n bwyd? Beth yn da'n diod? A wedyn nes i ddeud, a beth yn da'n mam a dad? Do we still have a role to the future, lle? Na, na. Oedd y tri peth yna. So I fi, hyd nad ar gychwyn yr ymchwil o neud grwpiau cynghori efo'r merched ifanc, mi oedd social media a technoleg newydd yn bwysig o'r cychwyn sgwrs. Yeah? So nes i gynnwys hynna yn y dillio ymchwil nes i gynnal lly. Ac I fi, rili, oedd bod yn rhan o'r ysgolion yn dechrau dinabod y merched ifanc a dechrau gwybod y deall beth yn bwysig iddyn nhw. So o ran, be nes i ffendio o ran yr ymchwil yma? Mae na, nes i ffendio lot o bethau gwahanol, ond be dwi eisiau canolbwyntio efo chi heno ydy tri pwnc sydd eich ati hwnt i'r band traddodiadol na sgynno chi o gamdriniaeth, camdriniaeth corfforol neu camdriniaeth rhywiol. Mae e'n fwy i wneud efo eitha y pethau meddal o dan y wyneb, ie? Ac un o'r pethau yn mynd yn ôl i'r diffiniad o 2013 i'r swyddfa gartra, mi oedd nhw hefyd wedi ymestyn y diffiniad i gael ffocws ar coercive control. So ni rili wedyn o feddwl bod yr swyddfa gartra yn mynd i ystyried hwnna wan fel rhan o camdriniaeth, ond ni rili eisiau holi'r merched ifanc amdan hynny hefyd. A be nes i ffendio oedd fod na reolaeth drwy'r perthnasoedd i gyd. So yna rheolaeth ffrindiau, rheolaeth ymdillad, rheolaeth cyfathrebu, rheolaeth sut oedden nhw'n defnyddio'r ffôn. Oedd o yna drwy bob un agwedd o'r perthnasoedd. Yn amlwg, dim yn bob un o'r perthnasoedd, ond yn rhan fwyaf nhw oedd o yna yn gyson o'r cychwyn lly. Ac jyst yn mynd dwan o ran be oedd hynna'n feddwl, mi oedd yr holl rheolaeth yma yn meddwl, basically, unigedd, isolation i'r merched ifanc. Ac yn mynd i be oedd Jennifer yn ddisgrifio o ran lle oedd y coercive control ma'n dwad. Bydd hi ddisgrifio yn syml. Dwi'n gorfod jyst wneud sex acts, jyst fel am aio. Beth bynnag sy'n ei fod yn hapus, really. A be oedd Glain yn dweud, wel, gyda fi ffrind, oedd hi mewn perthynas camdriniaeth. A nath o gloi hi'n tu tan oedd hi jyst yn cael sex efo fo. So oedd y coercive control ma wedyn yn dilyn i camdriniaeth reit ddifrifol yn rhywio, felly. Ac edrych ar wedyn y rôl o'r technoleg newydd neu'r social media yma yn mynd yn ôl o'r ffaith bod nhw gyd yn glynu i'r tools yma. A be nath yr ymchwil ddanos oedd dros 90% o'r merched ifanc efo ffôn, efo'r wefan anno fo. A nes i holi, wel pam, sa chdi'n cael gyda ffôn heb o wefan? Oh my lord na, oedd hynna fatha no-go area allu. Na, mae rai ni gael ffôn efo'r wefan. A wedyn pan ni edrych ar yr ystadegau, mi oedd dros 90% yn nhw ar Facebook a dros 75% yn nhw ar Snapchat, lle trwy'r adag. Ond be oedd yn dod ar draws yn yr berthnasoedd oedd y ffordd oedd y Snapchat a'r Facebooks yn cael ei ddefnyddio. A be oedd reit glir oedd bod o'n cael ei ddefnyddio, dwi'n gwybod eich di clod y term yma, nes i ddysgu, nudies. So be mae nudies yn feddwl, lle, ydy bod nhw'n cael ceisiadau i holi amdano lluniau yma. Ac o'n i'n gofyn iddyn nhw, lle ydych chi'n cael y texts yma ar e-mails mae ofyn, ydych chi yr y lluniau iddyn nhw. Gyn bawb o bob man o draws y byd. So o'n i'n gweld hynna'n eitha scary ffordd oedd y network yn gallu mynd yn rhyngwladol, gyda'n jyst yn cael y ceisiadau yma drwad. Ac oedd yn dweud, o, ynddi, mae rei o'r pobol, maen nhw fo fails o nudies. So wedyn oedd yn jyst dechrau mynd reit ofnus bod hwn yn eitha ingrained oedd i fewn i'r diwylliant y gyrru nôl ymlaen o'r lluniau yma, a ffordd hynna'n effeithio. Ond hefyd, ffordd hynna'n cael ei yrru ar sail rhyw. A nes i ddelio mewn un ysgol efo achos lle oedd y ferch ifanc wedi gyrru fideo hi hun yn noeth o falle. A mi oedd hwnna wedi cael ei rannu ar draws yr ysgol. A'r oblygiadau iddi hi o hynny wedyn oedd bod hi wedi cael ei gadael allan o'r gymuned a bod pobl ddim yn siarad efo hi ac oedd hi wedi cael ei ostracisio. Yn yr un cyfnod, nath na fachgen wneud peth reit debyg, a'r oblygiadau iddi fo oedd fod wedi bod off ysgol am wythnos yn sal, wedi dod yn ôl a pobl wedi meddwl bod o'n joc, just mor funny, it's a lad thing. Ond so nes i fatha gwachad hyn dros gyfnod ac oedd y ffordd gath y ddain yn nhw efo achos reitho tebyg gael ei ddelio efo yn hollol wahanol. So dwi'n meddwl na negas reit glir yn dod yn fanna
hefyd lly. A'r patryma hefyd o reoli drwy ffôn, ac y clywi'n sôn bod hi wedi mynd i barti, a bod yn arferol di hi beidio mynd i barti heb ei chariad, ond troma oedd wedi mynd hebddo fo lly. A'r oblygiadau di hi wedyn oedd bod hi wedi cael 10 miscall yn ystod y parti, ac wedi'n deud pethefnos, oedd jyst yn werth o'n meddwl, oedd yn werth mynd i'r parti, achos pethefnos wedyn de, oedd o dal i ffrio fo fi a cael gôn o fi amdano y parti yma, so oedd jyst yn werth mynd lly. A wedyn y rôl o'r sexualisio y merched ifanc lly. A pan o'n i'n neud y cyfaliadau efo nhw, oedden nhw'n dod i fewn ac o'r lot o'n nhw'n jyst eisiau siarad amdan sex. Ac o'n i wedi mynd i fewn yn meddwl, dwi wedi bod yn weithrau cymdeithasol ys blynyddoedd, dwi wedi delio fy hyn. Fi'n am byd yn, nothing will faze me. Mae rhaid fi ddeud ar ôl wneud lot o cyfaliadau ni'n meddwl, o, llam wneud ni mwy ar y funud, mae rhaid fi cymryd break bach. Achos mi oedd yr urgency na i drafod sex yn adlewyrchu fi. Ddim bod sex mor bwysig iddyn nhw, ond oedd nhw angen sounding board. Achos beth nhw eisiau ofyn sydd i oedd, ydy hyn yn okay? Be ti'n feddwl? Ydy hyn yn okay? Ac beth y negas glir yn dod allan oedd gen y merched ifanc oedd, os dwi wedi cael sex unwaith, wan, ydw i bod tro'n gofod cael sex? Ydw i'n gallu cymryd cam yn ôl? Actually, peidio cael sex? So oedd yr ofn yma a'r ffaith bod nhw ddim yn glir o lle oedd y boundaries a beth yn o'n okay, a beth yn ddisgwledig ohonyn nhw mewn perthynas reit glir chi. A'r pwysau a'r drafodaeth yma. Ac yn anffodus pan o'n i'n mynd drwy ac yn dadansoddi'r gwybodaeth o'r cyfaliadau, y geiriau yn cael ei ddefnyddio mwyaf oedd dau air yn anffodus, slut a slag. Ac beth y merched ifanc yn dweud ydy, dyna beth dwi'n cael yn alw. Os dwi mewn perthynas, dwi yn slut. Os dwi ddim mewn perthynas, dwi dal yn slut. Ac oedd nhw'n dweud, da ni mewn box. Da ni stuck efo'r label yma, dim ond beth da ni'n neud. A fatha oedd glain yn esbonio. Ti'n cael dy galw yn slut. Os ti mewn perthynas neu ffidio. Pan da ni'n cerdded ar y stryd, da ni'n cael yn galw, hey big slut. A mae'n waith os ti'n hogei mewn grwpiau, yn wedig os ti'n oswennar yn o'n sadwn. A beth Grig yn dweud, mae genod yn cael ei galw'n enwau fel slag a slut, ond does na ddim byd yn digwydd yr hogia, maen nhw'n cael ei galw'n yn lad. So y fatha'r diwylliant gwahanol na, a'r oblygiadau gwahanol yn dod drwad, a glain esbonio, mae hogia jyst yn fatha, maen nhw'n reitio boobs y penol a sexual conquests mewn dosbarth. Jyst dyna beth maen nhw'n neud, dyna beth, da ni jyst yn gofod delio fo, mae nefi ddim ond really crap, a mae nefi ddim ond really self-conscious, ond da ni jyst yn gofod delio fo fo. A Ellen yn esbonio oedd hi mewn perthynas eitha afiach am gyfnod reit hir. A dwi'n meddwl oedd Ellen yn gallu adlewyrchu ar ei perthynas hi, achos oedd hi wedi gorffan, oedd hi gadael y perthynas yna. So oedd hi'n gallu siarad yn hollol agorad. A bydd hi'n dweud, oh god, o'n i jyst yn gorfod cael sex efo fo, achos oedd jyst yn sylcio. So o'n i jyst yn cael sex efo fo, achos oedd jyst ddim wertho. Oedd jyst yn sylcio ar ffordd oedd hi ymddygiad wedyn yn esgyleitio, oedd jyst ddim wertho lly. So oedd yr ymddygiad ladish na'n dod drwad drwy ddefa i gyd. Ac er dwi ddim eisiau swnio fatha rhyw ddynas fyma sydd yn cysau bach gen ifanc, achos mae hynna'n bell ohoni, be dwi'n feddwl ydy, dwi'n meddwl sy'n mynd allan i ysgolion wsos nesaf yn siarad efo bech gen ifanc, dwi'n meddwl sy'n nhw allan deud, wna lot o bwysau arna fi i actio mewn ffordd penodol fatha dyn, neu i actio fatha bod fi bod tro up for it. So dwi'n meddwl, mewn ffordd, mae eisiau cynnwys bechgyn a merched ifanc mewn sgwrs i drafod ffordd da ni wedi ymdrin â hyn, a ffordd da ni wedi hybu yn yr ysgolion perthnasoedd iach ac ymdrin ar mater yma. Ac yn amffodus, lle o'n i'n teimlo bod ni'n gallu fod ar y blaen efo'r Violence Against Women Act yn Gymru, mi nath yn amffodus nath y Llywodraeth dynnu allan yn yr ail ddarlleniad o'r bil lle y ffaith bod nhw'n mynd i wneud perthnasoedd iach yn statudol yng Nghymru i gyd mewn addysg. So dwi'n meddwl bod ni angen mynd i fanna a da ni angen hybu gwaith ataliol a darparu cefnogaeth i'r merched ifanc a bechgyn hefyd. Ond dwi yn meddwl, er bod eisiau cefnogi bechgyn a merched, dwi yn meddwl bod ni angen efallai dechrau'r sgwrs o ran inequality ar sail rhyw mewn ffordd. A sut ydyn ni'n delio efo hynna? A sut ydyn ni'n hybu rôl y merched ifanc chi? A datblygu'r perthynas yna o beth sy'n oce, a beth sy'n ddim yn oce mewn perthnasoedd. So bod nhw'n gwybod ac yn deall y boundaries yna. Achos yr oblygiadau ydy, a jyst mynd i stori Bethan. Mae stori Bethan, mi wnes i wneud gwaith efo Bethan rhad wytha, a dwi'n parhau i wneud gwaith o ran stori bywyd efo Bethan.
A mae Bethan yn ferch ifanc o Gogledd Cymru, sydd bellach dwi'n falch i ddim mewn brifysgol. Ond fi Bethan mewn perthynas hollol afiach o'r oed o 14 i 19 mlynedd oed. A jyst i esbonio I chi'n glir yr camdriniaeth nath Bethan deimlo ac fynd drwy'n I perthynas, mae chi'n chariad hi'n carchar nawr. A mae o'n mynd I fod yn garchar am sawl blynedd, diolch byth. Ond er bod I Bethan cael teimlo eilla yr camdriniaeth troddodiadol, rhywiol a corfforol na, mae'r patryma o bob dim dwi wedi rannu efo chi o ran social media, coercive control, yr rheolaeth, oedd hynna gyd y patryma oedd yn perthynas Bethan. A be ddigwyddodd yn diwedd oedd nath o esgylitio I camdriniaeth sylweddol ofnadwy o ddifrifol. A ges I sgwrs fo Bethan sys yma, cyn trafod i'w stori I yma heno lly. A be nes I ddeith Bethan, ydw I'n iawn Bethan I feddwl bod o'n teimlo fatha bod chdi mewn bocs, a bod chdi wedi cael dy gloi yn y bocs yna, a bod chdi methu symud, a bod chdi dan rheolaeth cyson, a bod chdi'n gyfo negodi dy ffordd trwy'r adag. So ti'n gyfo poeni fo bob dim, a bod chdi'n cael jyst y gloi fewn, a wnaeth I ddeud yndi. A nath I ddeud na'r negas oedd hi isio fi ddeud oedd bod y camdriniaeth yma wedi dechrau pan oedd hi'n 40 a wedi parhau a bod hi wedi bod yn styc yn fanna yn y perthynas a bod hi wedi gofio esglitio i'r lefel yna. Ond fath o'n eisiau ddeud, dwi mor prawd bod Bethan Wan yn ferch ifanc mewn brifysgol ac yn derbyn cwnsela cyson lle. Ond I orffan efo cyngor glain, a mae rai fi ddeud, mae Glain wedi aros yn y meddwl I o ran y merched ifanc nes I siarad efo. A mae Spongebob yma lle. Oedd Glain yn esbonio I fi bod hi wedi bod yn derbyn nudies, so yr ceisiadau yma am y lluniau. A bod hi wedi penderfynu bod hi'n diddelio fo fo, ac oedd hi'n meddwl bod hi'n andros o glyfar, a mae rai fi ddeud mi oedd hi yn amazing. A oedd hi ddeud, so be nes I? Ges I'r text ma'n gofyn I fi am yr llun o'n fi fy nhyn, ac oedd hi'n meddwl, no way. So, be nath I oedd, nath i'n diddelio, a dyma I ddeud, nes I bilio afal, a nes I dynnu llun o'r afal. A nes I yrru hynna, fo nes I ddeud, nech di nudi o afal. Ac o'n I'n deithi hyn, a dwi'n teim, o'n I'n teim o'r iddo cool am hynna. So, nath o yrru cais arall wedyn, a dyma fo'n gofyn, de, gai dal nudi. So, nes so, I eisiau fyny'r bathroom, de, a nes I yrru llun o sponge, nes I ddeud, nech di li nudi o Spongebob, meddai. Ac o'n I'n teimlo fatha, ti'n god, o'n I'n teimlo really empowered. Ond, yn anffodus, y negas ges I gyn Glain, oedd, nath I ddeud, ond dwi'n weird, yn dwi'n Ceryl, meddai. So dwi'n edrych achos dwi'n weird, ond mae'n bwysig, meddai, oedd I fatha bod hi'n rhoi cyngor I fi, mae'n bwysig bod yn subtle, dydy. Achos dwi ti'n yn subtle. Ti'n mynd I gael dy alw yn stwff, so dwi'n gwacha, dylai, meddai, dwi'n gwacha bod fi'n subtle. So na'n ffodus, y negas ges I gyn Glain, oedd bod hi'n amazing a bod hi wedi dilyn eilla'r drefn gwahanol ma am atab I nudis. Ond y negas ges I gynno hi oedd, bod hi'n gyfod neu siŵr pwydd hi, bod hi'n gyfod newid pwydd hi er mwyn sicrhau bod hi'n mynd cael ei drydio. Ac o'n i'n meddwl bod hynna mewn ffordd yn eitha trist. Ond mi oedd hi'n amazing. I orffan ar nodyn positif. Diolch yn fawr iawn.